bosque me encontré. En un bosque me encontré. No, pero les dije bien, pero bien fuerte. Vamos a hacer otra vez. En un bosque me encontré. En un bosque me encontré. Un animal muy particular. Un animal muy particular. Y así. Que así, así. Y así, así. Y así, así. Y así, así, así. Y así, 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 así. Y así, asa, asa, asa. Y así, asa, asa, asa. ¿Sí se la aprendieron? Sí. La vamos a cantar más fuerte y más rápido. En un bosque me encontré. En un bosque me encontré. Un animal muy particular. Un animal muy particular. Y así, así. Que así, así. Y así, asa. Y así, así. Y así, así. Y así, Y así. así, así, así. Y así, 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 así. Y así, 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 Y así, asa, asa, asa. Y vamos a ver quién es el amiguito o la amiguita que es capaz de aumentarle el volumen y la velocidad. En un bosque me encontré. En un bosque me encontré. Un animal particular. Un animal muy particular. Y así. Que así, así. Y así, asa. Y así, asa. Y así, así. Y así, así. Y así, asa. Y así, asa. Y así, así. Y así, así. Y nos vamos a dar un fuerte aplauso porque lo hicimos muy bien.